Oke guys, aku hari ini mau unboxing paketan aku dari Shopee. Aku belinya di Makeup Beauty House di ini untuk beli sheet mask. Nah, dari Nature Republic. So, kita buka dulu ya. Oke, mulai ini dulu. Oke, barcode. Wah, mereka pakai barcode juga nih. Oke. Wah, susah banget nih. Kagak bisa aku buka dari sini. Oke, kita bukanya seperti ini aja ya, karena sulit. Oke, coba. Wow, pakai bubble wrap. Wah, ada wrappingnya nih, di wrapping. Cang. Wah, ada bubble wrappingnya. Oke, baiklah, kita buka bubble wrappingnya. Ini malah aku mainan bubble wrapping ini. Nature Republic Real Nature Mask Sheet Aloe Vera. Aku beli yang ini. Aku beli juga ini Nature Republic yang Royal Jelly. Aku juga beli ini Real Nature Mask Sheetnya yang pakai butter. Terus beli tea tree green tea. So, jadi aku belinya 5. Oke, thanks buat makeup beauty-nya ya. Wah, keren banget nih. Aku akan coba. Nah, ini sebelum ini aku akan masukinnya ke pendingin dulu biar pas saat makainya adem. Oke deh, thanks buat unboxing hari ini. Thank you. 사랑해.